Dans sa quête incessante pour dépasser sa taille de nain de jardin, Édouard Delric s'était rendu chez un drôle d'apothicaire pour trouver de la soupe philosophale. Le vieux fou qui le reçut alla fouiner dans ses placards et lui rapporta une fiole au contenu rouge sur laquelle il était écrit « Buvez-moi ». Il y avait aussi des recommandations écrites en tout petit dessous. Édouard balança plus d'argent qu'il n'en fallait à l'apothicaire et détala comme un lapin blanc dans les bois. Vous avez vu, je fais bien le lapin quand même, hein. Moins bien que moi, il faut l'avouer. Tu as vu la taille de ton pompon? Mais c'est pas la taille qui compte. Moins de blabla, vous deux, ou je vous transforme en civet. J'ai une histoire à raconter, moi. Adossé à un arbre et stimulé par l'espoir de peut-être faire 2 ou 3 centimètres de plus, Édouard vida le flacon de soupe rouge d'une traite et rôta comme un goret. Eh non, tu crois pas que je vais rôter quand même? Vas-y, rôte, gratte les terres, mec, tu sais faire ça. Pathétique le généralissime. Je disais donc, Édouard tomba dans un profond sommeil, parsemé de rêves étranges. D'ailleurs, elle disait quoi, les petites lignes qu'il a oublié de lire? Tu peux me lire ça, mon lapin? Mais oui, mon chaton. Alors, attention, cette potion peut provoquer des effets secondaires fâcheux tels que des hallucinations extrêmement réalistes, peut vous faire pousser un 3e téton, ou encore engendrer momentanément la croissance exponentielle de votre peine. Et là, achetez où déjà cette potion de nabo? Tout ça pour avoir un gros popon. Mais il est fou. Eh ben, c'est bien parti ton truc, sauf qu'il n'a pas grandi du tout. Finalement, c'est toujours un petit nabo kiki. Et je vous préviens, j'irai pas vérifier si ça lui a fait un 3e téton. Bon, où est le thé le temps qu'il se réveille? Ah oui, le thé. C'est toujours l'heure du thé. L'autre jour, par contre, j'ai mis le feu à la nappe en voulant réchauffer le thé à la table et... Qu'est-ce que c'est que ce cirque? J'avais demandé qu'on m'envoie un nouveau joueur de croquet, beau, fort et bien bâti. Et finalement, vous m'avez déniché quoi? Un nabo qui fait du tuning avec ses automates et qui sent le polish comme une bagnole de racaille. Mon cruel, je ne trouverai jamais un homme digne de moi. Parce que je ne suis pas beau, fort et bien bâti, moi. Je préfère encore jouer avec le nain blond que de manier le flamant rose en compagnie d'un homunculus de ton espèce, vieille raclure de bidet. Eh oh, c'est généralissime, raclure de bidet, vieille peau. Qu'on lui coupe la tête! On n'insulte pas impunément la reine de cœur. Ah non, pas ma tête. J'ai rien fait, moi, c'est pas moi, j'étais pas là, je cherchais de la soupe. Tu ne respectes pas la taille réglementaire des hommes de ce pays. Ça suffirait comme raison pour te couper la tête. Et si ça se trouve, pars-tu marcher, tu as 3 tétons. Je devrais même te couper la tête 2 fois pour être sûr. Que de violence! Vous avez pourri mon groove. Et je n'ai même plus envie de servir le thé. Je ferai rempart de mon corps pour vous protéger, Édouard. Va des rétros, pédobert. Un ravioil? C'est le bonbon. Non, ça c'est le pompon. Je vais me réveiller, vous n'êtes pas là, c'est la soupe qui fait ça. Je vais me pincer et je vais me réveiller. Ah, je sens rien, ça veut dire que je rêve. Non, ça veut juste dire que tu as passé ton bras en métal, espèce de crétin. Ça t'apprendra à utiliser des substances illicites en service. Carrément. Fallait pas prendre la pilule rouge et suivre ce débile de lapin blanc au fond du gouffre aussi. Il y en a qui ont essayé. Ils ont eu des problèmes avec l'agent Smith. Arrête l'herbe à chat, c'est pas Matrix au pays des merveilles. Puis-je vous suggérer, ma reine, une punition adaptée pour ce jeune freluquet? On lui met une petite robe bleue et il nous servira d'Alice en attendant mieux. Oh là là, dans quoi j'ai foutu les pieds, moi? Moi, je mets les pieds où je veux, et c'est soupant dans la gueule. Alors tu vas enfiler une robe, sinon c'est pas la tête que je te coupe. Alice, non mais tu te moques de moi. Je suis blonde, je suis belle, je suis une vraie fille contrairement à toi. Et tu te permets de me piquer mon rôle, espèce de nabo sans cervelle. Aïe, c'est mon rêve. Pourquoi ce serait toi l'héroïne? T'es bonne qu'à réparer des automails et hurler sur tout ce qui bouge. La preuve de mon rêve, t'es qu'une grosse casse-pied. Et voilà, encore une blondasse. Toujours pas de beau joueur de croquet à l'horizon. Envoyez-moi les vampires et moi paillettes tant que vous y êtes. Je touche le fond. Faut vraiment que je coupe une. Oui, une tête, on sait. Ah, change de disque, tête d'olive. Tu fais ta maline, toi. Tu veux être Alice? Fais tes preuves. Chante une chanson en l'honneur de ta reine et je verrai ce que je ferai pour toi. Vous allez voir ce que vous allez voir. Peignant ses roses en rouge, du plus éclatant des rouges. Excusez-moi, mais pourquoi donc peignez-vous ces fleurs? On dirait le cri d'agonie d'une chimère, mi-castafiore, mi-cochon égorgé. Elle a violé et profané mes tympans. Oh, elle a tué ma libido pour au moins 6 mois. Même mon chien aurait fait mieux. Et pourtant, il est muet. Avec 4 voix contre vous, Winry, vous êtes le maillon faible. Au revoir.
crois qu'on est bon pour relancer le casting. On n'a pas trouvé de star digne de figurer dans ton rêve, Edward. Oui, bah, on ne peut pas faire pire que ce qu'on a déjà. Hein. Mustang se bourre la gueule au thé vert, le généralissime Elisa balance des œufs de Pâques sur tout le monde, la folle de Briggs cherche à couper des têtes et il y a un homunculus qui ronronne sur mon épaule. C'est clair qu'il faut trouver mieux, mais ça tombe bien, on a tout un tas de prétendants hauts aux couleurs qui attendent derrière la porte. Ils vont mettre le feu aux planches, et s'ils n'y arrivent pas, je le ferai moi-même. Les recalés seront décapités sans merci. Oh non, je voulais les utiliser pour faire des pierres philosophales. Vous me faites flipper là. Et pourtant, moi, je suis un homonculus. Vous allez faire fuir les cosplayers. Dégagez-moi tout ça, on va passer aux auditions. Merci de faire un tonnerre d'applaudissements pour l'arrivée des cosplayers. Il est pas mal, là, Edouard.